Atmaten, tisetmatin, imeɛzuzen, azul fell-awen, merḥba yes-wen i tikkelt nniḍen, toujours atmaten, f ayen yeɛnan afraq n wawal n Sidi Ṛebbi, f ayen yeɛnan ama d aseǧhed, ama d awal n nnehwat, ça veut dire awal n Sidi Ṛebbi, inehhu-yaneɣ amek ara nidir, ad nḥader iman-nneɣ seg waṭas n leḥwayeǧ. Ass-agi, tikkelt-agi daɣen atmaten, ayen i bɣiɣ ad d-ferqeɣ yid-wen, d ayen i ttɛiceɣ, d ayen i ttɛeddaɣ, d ayen i ttwaliɣ daɣenni ar watmaten, tisetmatin akked twaculin. Ihi, a gma weltma, bɣiɣ ad d-tesmeḥseḍ i yimeslayen-agi, ad sen-tefkeḍ azal, balak ad d-yili témoignage ara wen-d-ḥkuɣ deg umessage-agi. Alors, ayen i bɣiɣ ad d-ferqeɣ yid-wen ɣef zzɛaf. Oui. Sel-d a gma, sel-d a weltma, d acu i d-iqqar wawal n Sidi Ṛebbi di tektabt n Nnbi Mixa, ixef wis 2, taseddart wis 7. Ini-ak: "Akka i theddreḍ ay axxam n Yeɛqub." Yeɛni Ameɣlal ittḥir ɣer zzɛaf, akka i txeddmeḍ, lehdur-iw ad nefɛen win itteddun s lewqam. Ad s-d-ɛiwdeɣ. Akka i theddreḍ ay axxam n Yeɛqub, yeɛni Ameɣlal ittḥir ar zzɛaf, akka i txeddmeḍ, lehdur-iw ad nefɛen win iteddun s lewqam, neɣ win i ten-ittḥadaren, neɣ win i ten-iḥerzen. Ad wen-d-rnuɣ taseddart nniḍen, Amusnaw, ixef wis 7, taseddart 9. Ini-ak: "Ur ttḥir ara ar zzɛaf, axaṭer zzɛaf izdeɣ imehbal." Ur ttḥir ara ar zzɛaf. Zzɛaf izdeɣ imehbal, neɣ izdeɣ imejhal, neɣ izdeɣ wid ur nettɛic ara s wawal n Sidi Ṛebbi. Lmeɛna-s, mi ara ulac awal n Sidi Ṛebbi deg tudert-ik, tettwaḥsabeḍ zdat n Sidi Ṛebbi d amejhul, d amehbul. Oui. Donc, atmaten, d acu i d-iqqar wawal n Sidi Ṛebbi? Ur ttḥir ara ar zzɛaf. Aṭas i iḥaren ar zzɛaf, ggaran-d i yir lḥala. Aṭas i izeɛfen, wwin-d lmaḍerra i twaculin-nsen, wwin-d lmaḍerra i tudert-nsen, wwin-d lmaḍerra deg uxeddim-nsen, wwin-d lmaḍerra i dderya-nsen. Oui, wwin-d lmaḍerra i watmaten, wwin-d lmaḍerra i tisetmatin, wwin-d lmaḍerra i la communauté, balak d la cellule, balak di l'église. Wala d iqeddacen zeɛfen, après yella-d les conséquences, yella-d wayen diri. Bɣiɣ ad k-d-iniɣ a gma, mi ara ad tḥerzeḍ awal n Sidi Ṛebbi, yenna-yak lehdur-iw ad nefɛen win itteddun s lewqam. Meɛna-s lehdur n Sidi Ṛebbi nefɛen-aneɣ, d nuhni i ɣ-d-ittaken tazmert. Nuhni i ɣ-ittselliken si zzɛaf a gma, si zzɛaf a weltma. Il y a un couple i ssneɣ, donc, le couple-agi, tameṭṭut n gma-tneɣ-agi ur tettruḥ ara s axxam n yemɣaren-is. Ahat ɛamayen, 3 snin. Parce que illa d acu i yellan, illa des conflits, llan leǧruḥ ɣer daxel, llant leḥwayeǧ i ten-iferqen, ur tezmir ad truḥ. Mais asmi i d-tusa tlust-is si Fransa, yuqbel ad d-tas, tessawel-iyi-d weltma-s n lefrar-agi, yenna-yi-d: "A gma Rabeḥ, atan ad d-tas weltma si Fransa, bɣiɣ ad xedmeɣ anejmuɛ deg uxxam." Tenna-yi-d: "Ad d-tɛerḍeḍ aqeddac n Ṛebbi, yerna ad d-taseḍ, ad d-tawiḍ tameṭṭut-ik d warraw-ik." Mais tameṭṭut wagi tesɛa des blessures, iwɛer-as ad truḥ. Mais tellement neẓẓul, teqbel ad nruḥ. Oui. Atmaten tisetmatin, nruḥ di le jeûne, nruḥ s la prière, nezwar Sidi Ṛebbi zdat-neɣ, i Sidi Ṛebbi ibeddel aṭas n leḥwayeǧ. Tuɣal la personne-agi tenfeɛ-itt mliḥ mliḥ. Après, ɣer zdat, iggura-yas-d wayen yelhan. Yella-d ubeddel, atmaten tisetmatin. I nniɣ-as i la sœur-agi, ur ilaq ara weltma ad tzeɛfeḍ fell-asen, même nuhni aḥlil, kemm aḥlil. Mais kemmi d taqeddact n Sidi Ṛebbi, kemmi d yelli-s n Sidi Ṛebbi. Kemmi yella ṛṛuḥ n Sidi Ṛebbi, tzemreḍ ad tṣebreḍ, tzemreḍ ad teṭṭfeḍ. Oui, atmaten tisetmatin, tella-d lfakya. Argaz-is mlaleɣ-t-id après, d acu i d-yenna? Yenna-yi-d: "A gma Rabeḥ, telliḍ-aɣ d lbaraka." Oui, Tuɣal uletma-s tceggeɛ-as-d idrimen i tmeṭṭut n gma-s. Tuɣal tɛawen-itt. Uɣalen ɛawden ruḥen. Ɛawden nsan dinna. Sɛan arrac imecṭaḥ. Imawlan n lefrar-agi cedhan arraw, dderya n mmi-tsen ad ten-walin. Mi talmu yella-d zzɛaf gar-asen. Bɣiɣ ad k-d-iniɣ a gma, ur ttḥir ara ar zzɛaf. Izmer ad tṣebreḍ, izmer ad tettɣelbeḍ f annect-nni. Ṛebbi yettheggi-ak ayen ifazen, Ṛebbi yettheggi-am ayen ifazen. Donc, iqqar umusnaw, yenna-yak, ur ttḥir ara ar zzɛaf, axaṭer zzɛaf ur k-d-ittawi ara ayen yelhan a gma. Ur m-d-ittawi ara ayen yelhan. Oui. Aṭas n wacu i qedceɣ, aṭas i iqedcen yid-i, zeɛfen, jebden iman-nsen, ggran di yir ḥala, ggran di lexsara, ḍurren iman-nsen, sxeṣren tudert-nsen. Iteddu-yasen-d nnfeɛ deffir n zzɛaf-nni. Illa wayen inefɛen, illa wayen yelhan, illa wayen ifazen, illa wayen ḥlawen, llant lbarakat, illa wayen ẓiḍen. Mi aɛdaw ikkat-d s zzɛaf i wakken ur tettlaḥaqeḍ ara ar lecɣal-nni n Sidi Ṛebbi. Oui, atmaten tisetmatin. Ssutureɣ di Sidi Ṛebbi ameɛzuz a gma weltma. Amisaj-agi yeɛna-kem, amisaj-agi yeɛna-k. Ahat illa win fac i tzeɛfeḍ, ahat tella tin fac i tzeɛfeḍ, ahat a gma illa win fac i tzeɛfeḍ, tin fac i tzeɛfeḍ, izmer d baba-k, izmer d yemma-k, izmer a weltma tzeɛfeḍ ɣef urgaz-im. Oui, mais ṣṣber a gma, ṣṣber a weltma. Oui, ad twaliḍ Sidi Ṛebbi d acu ara yexdem, ad ken-ibarek Sidi Ṛebbi, ḥerz-iken. Taẓallit-iw i wakken ad wen-ikkes ṛṛuḥ n zzɛaf. Taẓallit-iw fell-awen i wakken ad tesɛum ṛṛuḥ n Sidi Ṛebbi, ad ken-iččar, ad wen-d-ifk ṛṛuḥ n la patience. Akkagi i t-id-ifka, izeggar-as ṛṛuḥ n Sidi Ṛebbi zdat-i. Watmaten tisetmatin, arut-d les commentaires, partagit-tt, zzuzret-tt, avidyu-agi, i lbaraka n Yasuɛ Lmasiḥ ad tili fell-awen. Ṛṛuḥ n Sidi Ṛebbi ad m-d-ifk la patience, ad k-d-ifk la patience a gma, i ṛṛuḥ n zzɛaf ad ikkitti tudert-im, ad ikkitti tudert-ik, parce que d yelli-s n Sidi Ṛebbi telliḍ, kečč d mmi-s n Sidi Ṛebbi. Ṛṛuḥ n zzɛaf ur izeddeɣ ɣer tudert-im, ur izeddeɣ ɣer tudert-ik. Ad ken-ibarek Sidi Ṛebbi, ḥerz-iken. Amen.